Selamat malam, selamat datang kembali dalam turnamen Gawang Mini Kakonskip Cup 1. Pada pertandingan ketiga di malam hari ini akan saling berhadapan Katong Anana versus Eternal Kacoci. Katong Anana dengan kostum hijau loreng menurunkan pemain sebagai berikut. Ito dengan nomor punggung 59 bertindak sebagai kapten tim. Emon dengan nomor punggung 99, Eki dengan nomor punggung 79, Ail dengan nomor punggung 89, Simon dengan nomor punggung 39, pemain cadangan Kece dengan nomor punggung 49, Joni dengan nomor punggung 69, manajer Sista Cindy. Eternal Kacoci dengan kostum kuning hitam menurunkan pemain sebagai berikut. Ipen dengan nomor punggung 77 bertindak sebagai kapten tim. Brother dengan nomor punggung 11, Dalton dengan nomor punggung 66, Kenzo dengan nomor punggung 33, Randy dengan nomor punggung 99, pemain cadangan Joel dengan nomor punggung 88, Brian dengan nomor punggung 22, manajer Bung Vicky. Wasit yang akan memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Erik, dan akan dibantu asisten wasit 1, Bung Ojon, dan asisten wasit 2, Bung Ryan. Selamat menyaksikan, selamat bertanding, jangan lupa junjung tinggi sportivitas. Bisa. Bisa. MB, ayo MB. Beserta daging. Edi, mana? Main. Emon. Bagus di sini. Tembak. Ngeri sih, ngeri kan. Dua, P, dua, Emon. Hei! Kasih kena obat. Terjadi gol pembuka dari Katong Anana yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 39, Simon. Skor berubah menjadi 1-0. Ini su tembak sih. MB jatuh bangun. Dua tuh. Jalan. Main dulu, main. Main, main. Tembak. Coba MB. Ayo, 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 Emon. Woi! Wih, wih, wih. Ayo, ayo Kasim. Eh, tunggu sadiki lai. Pertandingan mau habis nih. Tunggu di, tunggu di situ, muka pintu di tampa jualan deh. Tunggu sa, malam saya kira turun. Oh, berarti dong belum pigi nih. Nah, tunggu sa. Yo, yo, yo. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Eternal Kacoci, keluar Randy dengan nomor punggung 99, masuk Joels nomor punggung 88. Bagus. Jalan, jalan. Lagi, lagi, lagi. Kuning bola. Coba, Imon. Jalan, jalan. Tiga tuh, tiga. Wih! Wah, ini saya kasih nih. Emon maju, Emon. Kasim. Jalan. Lagi, lagi. Woi. Emosi. Tadi kita bertempur. Yang terakhir tuh, dorang baku balang. Bagus sih. 27. Dua boleh ambil. Bagus itu. Dua, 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 dua. Terjadi gol tambahan dari Katong Anana yang diciptakan oleh pemain dengan nomor punggung 79, Eki. Skor berubah menjadi 2-0. Seng gaya. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Katong Anana, keluar Eki nomor punggung 79, masuk Ojon nomor punggung 69. Ih, salah ya. Lari, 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 tiga, tiga, tiga. Ambil, ambil. Kagak. Oh, ini kayaknya kacil-kacil kurang makan batu. Dorong ka muka boleh. Weh! Beda, kalo kamu kan kita makang kangkong, dong kan makang rabong. Jam panjang, panjang. Ah, dia makang kangkong. Ah. Oh, dia main agak musa, dia habis. Itu lemon utang. Fadil itu. Ah, itu perfect sudah Fadil. Dong tuh makan makanan mall itu. Makan makanan mall. Oh, ada makan sayur paku-paku. Sama makan dong, kamu mau gimana? Ih, kanan ini, kanan ini. Yah. Jatuh. Jatuh, dia jatuh dikit. Jatuh? Iya, dia jatuh kotak. Lama sa. Jalan, jalan, jalan. Jalan, ada bola, jalan. Iko, iko, iko. Emon. Sama manajer bagitu. Manajer lah itu. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Eternal Kacoci. Keluar Dalton, nomor punggung 66, masuk Brian, nomor punggung 22. Bantal lagi. Diban, diban. Ambil, ambil, lari. Wih, sini. Posisi kalah baru pemain macam ini. Ini Ronaldo sa opo. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Katong Anana, keluar Simon nomor punggung 39, masuk Kece nomor punggung 49. Masuk Lucky, keluar Angki. Iya, aku baru juga. Bagus, Kak. Lari, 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 lari. Ambil, ambil, ade. Buka. Bagus itu e. Embe terakhir.